Ok, peb ua neeg nyob, txawm kuv tsis muaj hauj lwm kuv nws ib txoj hauj lwm ua, tiam sis thaum kuv los txog tsev, kuv yeej xav ua txoj hauj lwm los txog tsev, mus hauj lwm los txog tsev just like anybody else, any pej xeem Hmoob. Los kuv mas kuv yeej ua kuv lub neej Hmoob, tab sis peb xav tau ib lub neej zoo. Kuv xav mas tsis yog rau kuv ib leeg, kuv tsis hais rau kuv ib leeg, tab sis ntau tus tsis muaj hauj lwm. Ces peb tsis muaj hauj lwm, peb tsis muaj tsis ua ces peb yuav nyob tim tsev no tsis ua dab tsi tas mus li tsis tau, peb neeg ib tug coj peb mus rau lub neej zoo. Peb xav mus ua peb lub neej raws li Hmoob lub zeeg muag, kom peb tau tsev nyob, peb tau them peb cov nuj nqis. Peb xav tau ib tug coj pej xeem zoo, ib tug txawj kho tib neeg Hmoob lub neej. Peb xav mus ua peb lub neej mus raws li ntawd. Peb yuav nyob ua lub neej tuag tim tsev no tas mus li tsis tau. Kuv xav mas tsis yog kuv thiab, lwm tus nyob hauv tsev tseem nrhiav hauj lwm. Yog peb yuav nyob ua ib txoj hauj lwm tim ib lub chaw, peb tsis xav ua ib lub neej, tsis yog hauv peb lub paj hlwb no lawv muaj tsis txom thiab tib neeg treat peb zoo tsiaj. Peb tsis yog dev, peb tsis yog liab, peb yog pej xeem Hmoob, peb xav nrhiav hauj lwm thiab. Kuv los yeej xav kuv nyiam ib tug txoj hauj lwm. Kuv hais no tsis yog rau tag nrho cov twb muaj hauj lwm lawv xav yuav lawv txoj hauj lwm, tab sis kuv los kuv nyiam txoj hauj lwm. Lwm tus los ntshe nrhiav tsis tau hauj lwm, tsis hnub yug los npaum kuv los lawv nyiam hauj lwm thiab lawv nyiam chaw mus. Peb xav nyob under ib tug coj nws respect peb. Koj saib tsis taus peb, koj thom peb xwb, tus ntawd tsis yog ib tug zoo nai. Peb tsis yog tsiaj, peb tsis yog liab, peb yog tib neeg.